नमस्कार, आपको बता दें कि नई दिल्ली के ताज पैलेस में Hyundai इंडिया कल्चर वीक शानदार फैशन इवेंट के साथ वापसी कर रहा है। फैशन डिजाइन काउंसिल ऑफ इंडिया और Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड ने 31 जुलाई को शो के समापन की घोषणा की है, जो जानी मानी डिजाइनर जोड़ी फाल्गुनी शेन पीकॉक के एक्सक्लूसिव प्रदर्शन के साथ दर्शकों को यादगार अनुभव प्रदान करेगा। एक सप्ताह तक चलने वाला यह आयोजन आधुनिक फैशन, भव्यता और रचनात्मकता को मंच पर लेकर आएगा। फैशन डिजाइन काउंसिल ऑफ इंडिया और Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड ने इस सालाना आयोजन के लिए लगातार दूसरे साल साझेदारी की है। इंडिया कल्चर वीक के 17वें संस्करण में 14 भारतीय डिजाइनर आबू जानी संदीप खोसला, अमित अग्रवाल, डॉली जे, फाल्गुनी शेन पीकॉक, गौरव गुप्ता कल्चर, जयंती रेड्डी, जे वलाया, कुणाल रावल, राहुल मिश्रा, रिमझिम दादू, रोजरूम बाय ईश जजोडिया, सिद्धार्थ टाइटलर, सुनीत वर्मा और तरुण टहलियानी इत्यादि रनवे पर अपने शानदार कलेक्शन को पेश करेंगे। Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड की CEO श्री तरुण गर्ग ने इस अवसर पर उत्साह व्यक्त करते हुए कहा कि FTCI के साथ अपनी साझेदारी को जारी रखते हुए हमें बेहद खुशी का अनुभव हो रहा है। Hyundai मोटर कंपनी के मानवता की प्रगति के दृष्टिकोण के साथ हम अपने उपभोक्ताओं को अनूठा और आधुनिक अनुभव प्रदान करना चाहते हैं। Hyundai इंडिया कल्चर वीक में रचनात्मकता और फैशन के संयोजन का अनुभव पाने के लिए हमारे साथ जुड़े। सुनील सेठी, चेयरमैन FTCI ने कहा कि इंडिया कल्चर वीक के एक और संस्करण के लिए Hyundai मोटर इंडिया लिमिटेड के साथ साझेदारी करते हमें बेहद खुशी का अनुभव हो रहा है। ये साझेदारी रचनात्मकता और इनोवेशन की रोमांचक यात्रा है। इस साल का आयोजन और भी भव्य होने वाला है, जहां फाल्गुनी शेन पीकॉक हमारे क्लोजिंग शो के डिजाइनर होंगे। फाल्गुनी शेन पीकॉक ने कहा कि हमें खुशी है कि हमें Hyundai इंडिया कल्चर वीक 2024 में अपने कलेक्शन को प्रस्तुत करने का मौका मिल रहा है। भारत की समृद्ध धरोहर और पौराणिक कथाओं से प्रेरित हमारा कलेक्शन लग्जरी सिल्क एवं खूबसूरत प्रिंट्स के साथ भारत की सांस्कृतिक विरासत का जश्न मनाता है। स्वदेश के साथ साझेदारी में हम हाथ से बने फैब्रिक का इस्तेमाल कर अपने कलेक्शन में परंपरा और आधुनिकता का संयोजन लेकर आए हैं। हम संस्कृति से समृद्ध परिधानों को आपके समक्ष लाने के लिए बेहद उत्सुक हैं। Mr. Park, JC from Reliance Brands, all of you have made this possible for us. But today, at the Hyundai India Couture Week, my biggest celebration and my biggest showstoppers are two. The first one, he's already mentioned, is Falguni and Shane Peacock. And there's another showstopper. And that's the one I'm also looking forward to. And that is the unveiling of the Ioniq 5. So it is the Hyundai Ioniq 5. You know, last time, the good thing is that Hyundai is not a fly-by-night operator as far as any industry is concerned. They are here in India for good. They support Indian artisans. They are supporting the fashion fraternity. And the best thing is, we love their cars. This was showcased last time, and there was a queue of people, including me, who wanted this, and we were on the waiting list. And today what you're going to see is our showstopper. We'll all be looking forward to that. Thank you very much. I know that you've come here to listen to see this, to listen to our management speak about our relationship. I'm extremely proud that this is the second edition. And the second edition of the Hyundai India Couture Week is going to be grander and stronger. Good afternoon, ladies and gentlemen, distinguished guests, and of course, friends from the media. A very warm welcome to Hyundai Motor India Limited's regional headquarters there in Gurgaon. Of course, Mr. Sethi was telling me that why do we hotels to do events like this and we have such a beautiful building. Thank you, Mr. Sethi, and I hope you share the same view about Hyundai, because I think this headquarter is a symbol of the vision we have for our operations in India, and also shows our commitment, great commitment to India and of course the communities in India. As you all know that at Hyundai Motor India we are dedicated to crafting newer and innovative experiences for our new age defining customers. We all know that how Indian customers are evolving, and we are guided of course by Hyundai Motor Company's vision, global vision of progress for humanity, and we continuously explore ways to give back to society. So products,
through technologies, through initiatives, and of course, engagements like this. Our partnership with India's marquee fashion event, India Couture Week, stands as a testament to this commitment that we have to India. And I'm thrilled to announce our partnership with Fashion Design Council of India, Mrs. Sethi, for second consecutive year for Hyundai India Couture Week 2024. I would really like to extend my heartfelt appreciation to you, sir, Mr. Sethi, Chairman, FDCI. I see your passion. I learn a lot from you. I always believe that after spending 30 years in the industry, I've seen it all, I know it all. But when I see the passion in you, I really get inspired, and that is coming from the core of my heart. And you really are helping us elevate Hyundai India Couture Week to new heights. And of course, I extend my best wishes to you for the second season as well of the Hyundai India Couture Week. I'm confident that we will showcase unparalleled creativity and elegance and will set some new trends in the fashion industry. Good evening, everyone. Good afternoon, everyone. Thank you, Mr. Sethi. Thank you, Andre, for having us. Thank you, Mr. Praveen. Thank you, JC, for being here and always supporting us. Thank you, Mr. Patel. And this show means a lot to us because Hyundai celebrates and uplifts artisans. So I think it's a very cohesive thing that we all come together and show what India really truly is about. Thank you, everyone. Thank you everyone for having us. Thank you Mr. Sethi and thank you JC and thank you Team Hyundai for considering us, and it means a lot. And we are super excited to reveal this, what we've created. So we're excited about showing you what we've done with the Ioniq 5. And thank you for having us. NCR करंट न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दबाएं बेल आइकॉन।